Олег Ник Павлов. Витя Кокин, «Кӧч да полярнӧй сюзь». Комиӧдіс Елена Афанасьева. Полярнӧй сюзь гежӧда лэбавліс йипала квештӧд, код вылын оліс Витя Покин. Мыйлакӧ тай бӧрйыліс мӧд туй. Но и сэки, кор веськавліс, син улӧ эз жӧ пуксьыв. А Витя Покин зэв ёна окотитіс тӧдмасьны сыкӧд матӧджык. Весиг серпасавліс лым вылӧ пасъяс, кытчӧ да кыдзи дельнӧйджык пуксьыны. Пондас на весьтті лэбны сюзьыд, казялас пасъяссӧ, дерт, окота лоӧ тӧдмавны, мыйся аддзывлытӧм дивӧ аддзӧ, и плавгысяс, медым бурджыка видзӧдлыны. «Мый нӧ тайӧ татшӧмыс?» — юалас. Витя Покин сьӧлӧмсяньыс пондас висьтавны. Тадзи эськӧ и тӧдмасясны. Но полярнӧй сюзь дыр на лэбаліс бокиті, пасъясыд сійӧс некыдзи эз чуймӧдны. Ӧтчыд, пемыд нин вӧлі, Витя Покин кыліс буксӧм. А коді вермас буксыны войвылын? Сӧмын полярнӧй сюзь. Витя Покин тэрыба петіс ортсӧ, медым видзӧдлыны сюзьлӧн синъясӧ. Но ывла вылын вӧлі сэтшӧм пемыд, мый некутшӧм синъяс сэні эз тыдавны. Витя Покин кӧсйис нин пырны гортас, бӧрсяньыс бара кыліс: «Бу! Бу!» Но, збыль тай сюзь вӧлӧма. Витя Покин ыджыда кодь гӧгӧртіс йипалаксӧ. Некутшӧм сюзь абу, полярнӧй ни вӧрса. Но сӧмын мӧдӧдчас гортланьыс, бӧрсяньыс бара: «Бу да бу!» И зонкалы юрас сэки воис. Кодкӧ сійӧс бӧрйӧдлӧ. Сюзь моз нарошнӧ буксӧ. Кывзысьыштіс, буксӧмыс оз вылысянь лок, а улысянь, кыськӧ тола сайсяс. Другысьӧн бергӧдчис да пемыдсьыс тшапкис кодлыськӧ кузь пельяс. Вӧлӧмкӧ, кӧч! Кыськӧ тай тӧдмалӧма, мый Витя Покин кӧсйӧ сюзькӧд ёртасьны, со и мӧвпыштӧма ворсӧдыштны сійӧс. И буксыны ӧд кыськӧ велалӧма, дзик сюзь моз. Витя Покин некыдзи эз эскы ни синмыслы, ни пельыслы. Пукалӧ сы водзын кӧч, а буксӧ полярнӧй сюзь. Он и торйӧд. Век жӧ ошкыштіс кӧчтӧ. Тэ тай ыджыд талант, тэныд артиставны колӧ, мун котӧрт да талунсянь жӧ вӧзйысь театрӧ. Но кӧч некытчӧ эз тэрмась котӧртны. Недыр пукалыштіс, мӧвпалыштіс, пельяссӧ вӧрӧдыштіс. Да котӧрт вай, котӧрт! Ӧднама ыстіс сійӧс Витя Покин. Эн гуав тайӧ ӧтка йипалак вылас ассьыд енбитӧ. Театрӧ тэнӧ быть босьтасны. И тайӧ кывъяс бӧрас кӧчыд кыдз тай сяркнитіс. Водзӧ сійӧс йипалак вылысь некод эз и аддзыв. Колӧ чайтны, босьтісны нин сійӧс мойдъяс петкӧдлысь полярнӧй театрӧ. Кор воланныд тайӧ театрас, актёръяс пиысь быть корсьлӧй кӧчсӧ да висьталӧй: Витя Покинсянь пӧсь чолӧм. Вермас лоны, усуйтчас пондас эскӧдны, мый некутшӧм Витя Покинӧс оз тӧд, мый сійӧ ачыс ас тырнас артист. Прӧститам сылы тайӧс. Кӧчьясыс ӧд найӧ сэтшӧм пӧръячкаяс. Ух!